witamy. Richtuj ta przegrody. Richtować przegrody. Tak, pan, spokój. A tu co tam masz, ty plapsie? Ja ci szlał? A doktor mi kroplówka przepisał. A, tedy o. Trochę tam bądź stać tym. Rząd pierwszy pisze. Ile przeszczepów mobik? A rząd drugi pisze, ile szkitlów ma blyrwa. Albo nie. Ta jucha, co tak chutko po tych stanach łazi i tak robi. Oku na mięso rozchodzi. I no bądź stać tyl, bo wawiata czym to pachnie. Fajny tabak. Tu musisz, że jak ja muslimia w gazie, to nic nie widzę! Dawaj tam je te wasze bazgroły. Co to masz nagli zdrotane? Ślub to Hanem założył? Dziękuję, dziękuję. Starczy już, starczy. Prawidłowe winicie. Dla bika to jest 8. A dla kunu nic nie ma. No tak jest mi tam. Jeszcze zarobić, co to z ciebie wyszło. Czarności 4,5. No ja bel wszedł, ale jak ja żem rano wstał, ja żem byka widział. I no ta jedna szpita była bez kopyta. 4,5. Wołam cię sobawi, to ten mo. Psiżda dostajesz. Kowalski! A tu czemu ty masz 6? Co to jest? No jo, 2 brzenne, 2 tylne i 2 boczne. No jo, że mi no jedna strona policzył. No i teraz masz. Psizda. Cała klasa molacza. Ale panie profesorze, ja mam w domu atlas zwierząt doktora Szyszki i tam jest napisane, że kuna należy do ssaków i ma 4 nogi. Tu mnie so tu nie mądru. Ale panie profesorze, jak panu wyszedł ten wynik 0? Jak ją stary jem, a ona raz w tygodniu ze strychy po futer leci, to jożem jeszcze ani razu, ani jednej szpity u tej jucholnicy nie widzą, tak ona szybko dzierzgnie. O! Czuję tam? Przerwa! Za przed nosem, przed w pudo.